Баккхий нах баьхна кхуза къана. 167 шарахь ваьхнарг ву. 145 шо элира, олура иштта. 40 шара тӀаьхьа ваьхна ву Астемир ву иза. Дударкъа 167 шарахь ваьхна ву. Сурк бохуш хилла иза. Сурк 130 шарахь ваьхна. Байсхур бохуш вара иза, Сибрех вахана цига. Оццун 110 шара тӀехь ваьлла, цул тӀаьхьа иза мел са. Кхуза баккхий къаной хилла кху ламаз, кху зумса Ӏаш, хьежа, тӀаккха. Уьш кхузара шайн куьйгахь хьадайкхина ризкъ дууш хилла цара, ламазцара уьстагӀ дукха дара цара, уьстагӀ жижиг дууш хилла, дум бууш хилла, кхузара хиш муьйш хилла, кхузара жӀанак хуьлуш хилла кхуза, Ӏаьржа хорцам чӀогӀа хуьлуш хилла кхуза. Ахьар, мажа ахьар дууш хилла цу хенахь, кӀан ахьар меца ду олуш, иза дууш ца хилла. ТӀаккха къахьоьгуш хилла. Шайн мангал хьокхуш, шайн даьхни, шайн дечиг, шайн къахьегар, дукха дара къахьегар ду, хӀунда аьлча юуш йолу хӀума а ю. ТӀаккха иштта цунах хиш, дарбане хиш ду кхуза, хӀунда аьлча цӀена хиш ду, цхьаннахь шен дала хьадала иштта долу шовданаш ду кхуза. Шен кечдина хьоста долуш, тадина шен жам чуьра хьаоьцуш, чами, курчкаца хьаоьцуш. Иштта бахьана ду кхуза ламаз Ӏаш нах. И вина кӀант ву, хӀинца цунна тӀе а воьдуш иштта. БӀе цхьа хӀун дина шо кхаьчна, зуда а яьллина, цхьа иза а дина. Байсхур Сибрех вахча шен зуда йоцуш хилла иза елла. ТӀаккха оцу Мухьадис дуьйцура, цхьа зумса, цхьа яхна цӀа еана, цхьа жима стаг яра боху. Цунна цхьа воккха стаг веана хилла, иръе. ТӀаккха иза иръе веча, оцу Мухьадис ша элий бо: «Ӏа, вай ма вера наха яхийчола, вайн Байсхура яхий йигча, гӀолехь ма дара», аьлла. Ша иза аьлла, оцу Байсхурна йигий бо. Цуьнан мел хьал хилла оцу Байсхуран? Халипат тера ца. Цунна 108 шо дара бохура, ялош хенахь. ТӀаккха Мухьадис олу, 110 шо кхаьчна кӀант хилла, Сайд-Мухьаммад бохуш, хӀу Самашкаш, хӀу Ӏасисти цига Ӏаш ву кхуза. ХӀинца волуш ву? ХӀинца волуш ву цуьнан кӀант. 110 шо кхаьчна вина. Шен де 110 шо кхаьчна. Шен 110 шо кхаьчна вина ву кху де. Машалла. ТӀаккха церан иштта хан еха хилла цу хенахь, кхин хӀинца санна адам, хӀинца вай 60 шаре, 70 шаре хьара волуш стаг вац, хӀунда аьлча вай кхин къахьоьгуш бац, вай сингаттам бу вай бакънаш. Цунах дӀа хиг ду кхуза, цу хенахь цара юуш йиг, туькнаре хьаэшаш юуш ца хилла. Хьан вена хьаша, гал елахь, сискал елахь, худар делахь, я Ӏахар бийна, цхьа сиха дӀавоьдуш шуна, суьйре вийча, Ӏахар овс туьйра олура, сиха хьаялийта. ТӀаккха буьйса йоккхуш веначунна боккха уьстагӀ боьлу бу. ХӀунда аьлча кхеркина. ТӀаккха сиха худар даш хилла, цхьа меца хьан веначу, хӀунда санна кера йоамаш ма ца хилла, туькана хьаэца ца хилла. ТӀаккха цхьаммо иштта хеттина, жижиг таса ша, я худар де ша. Жижигам хьала а хила дезаш ду, худар де. Чу я, айша. Меца. Жижигам хьала а хила дезаш ду, элира боху, ший дайта дац, худар де. Я шен худар дайтина, шен. Иштта хилла хир. Кхуза Дударкъа ваьхна меттиг яра. Дударкъа воккха стаг хилла яра. Тхан нанас цара 167 шарахь ваьхна олу. Мохьди бохуш вара вайн лолах цхьа. Ненан мехь цо олура. 163 шо кхаьчча шо даккхий 4 шарахь вехира олу. Йо, чӀогӀа жоман стаг санна вара боху, тӀахъаьлла дац шен оханан даш, шен мангал цу хенахь, лачу хенахь. Яра цуьнан хӀусам ю, Дударкъен. Кхуза Ӏежаш цу хенахь дуьйна хьаьжна. Тхо Ӏежаш бу чӀогӀа, межаш Ӏежаш хила. Ду Ӏежа, ду, кхо. Кхо Ӏежа бу, яра Ӏежа, Ӏежа бу. Шекар Ӏежа олу кхо цхьа. Ӏежа. Дац, хӀунца дац, уьш цхьанна. ХӀунца дика латта ца ло, сох цхьа жам латта. Дерг дера дӀадайла. Да. Кхуза цунна ши кӀант Ӏийна, дехьа Абукари, Доми бохуш. И оцу Зелахана доттагӀа хилла яра. ТӀаккха Зелимхан доттагӀа хилла яра, ДударгӀа. Кхунна хьашалла, оцу дош кхуза вогӀуш, дӀа а хьа шаьш герга долуш. Йо, вай дӀадоханаш хенахьа, тӀаккха Доми ши кӀант, ДударгӀа кӀентан ши кӀант, цӀа висна хилла-кх. ДӀавоху, висна, йо, дӀа акхаваьлла ши обаргаш олу-кх царах. Цара дӀа а кхетта висна, йо. Зелимхан кӀентан кӀант хилла НКВД, балха хьаэцна цара, бойда нах а уьш, иштта тӀе а барк бен, маьрша а баха. Йо, иштта кехат дӀахьийтина-кх цо тӀе, саг вахийтина, кехат дӀахьийтина иштта. Ша мукъа воккху верш шиъ, иштта тӀе вахара ша, Сайди, Ӏадахьман бохуш. Да, Сайд бохург ца теша аьлла, тӀе а ца воьдуш Ӏена. Ӏабдрахьман тӀе вахана. Сайд вийна, эттехь вийна. ЦӀа а баьхкина хенахь. Важа Ӏабдрахьман цо тӀамехь велира, цо мукъа а ваьккхина. Юха шега список ю шега, шен ден дас, Зелимхас схьаелла. 63 корта накха шена хьалха биллина оцу ДударгӀас. Оццул хьаша а дина хилла-кх цо. Юха цхьаккха ма гойту цо тешаме хилар, хӀунда аьлча тешаме ца хиллехь, юха цуьнга хьашалгӀа юхург а вецара. Ткъа вайн къам иштта тешаме хилар гойту-кх цо, хӀунда аьлча. Иштта ца хилла яра воккха саг чӀогӀа. Список, тхан зумси чӀогӀа список хилла кхуьнга. Иза дӀабохийначу хенахь дӀаяьлла иза. Муха ду вайн бух шадерг дац, нохчийн хӀума а хууш хилла цунах. Хьалха 300 шо гергга хьалха саг ма ву иза. Цу хенахь 160, 7 шо хилла цунна, вай дӀадохийна, иза велла уже 90 шо, 100 шо. 100 шо гергга хан ю-кх иза, воца ю, тӀаккха уже 300 шо гергга хан ю-кх иза волу. ТӀаккха цу хенахь а хаза бусалба ди кхин а ша вайн хилла иза. Хьажа дуьнен чу а ваьлла, амма хилла кхиболу. Цул хьалха хилла эвлаяаш хилла бу-кх.